Ko Fakatapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Pea fakatapu ki he Fale Hau ʻo e fonua, Tama ko Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, Tama Pilinisi Kalauni, Taʻahine Pilinisesi mo e Fuifui Lupe ʻo Loto Palasi. Fakatapu atu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga mo e Puleʻanga. Fakatapu ki he kau taki lotu ʻo e fonua. Fakatapu foki ki he houʻeiki mo e kakai kotoa ʻo e fonua, tau ʻinasi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Ka ko e kakato eni ʻo e taʻu ʻe taha ʻi he mapuna ko ia ʻo e Moʻunga Afi Ongohunga, Hunga Tonga kae ʻumaʻā Hunga Haʻapai. Tau ʻinasi ai ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻI he efiafi ni ko e fakamafola fakahangatonu eni mei he kolo fakamuimui taha kuo hiki he hisitōlia ʻo e fonua ʻo Tonga, ka ko ʻAtatasiʻi. Ko e hoko atu eni he kolo ko Masilamea, pea fakahoko atu ai ʻa e fakamafola fakahangatonu ko eni. Ko e ngaahi polokalama ʻo e efiafi ni, ʻoku fakahoko ai ʻe he Palesiteni Siasi Uēsiliana, Toketā Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea, ʻa e tataki ʻo e lotu ʻo e efiafi ni. ʻE ʻi ai mo e kau lea pē mei he puleʻanga, kae ʻumaʻā ʻa e kolo, ʻo e kolo foʻou ko eni kuo Tonga fokotuʻu. ʻI he lolotonga ni, lolotonga fakahoko atu pē ngaahi hivehiva. Fakamanatu atu pē ki he kakai ʻo e fonua, ke fie meʻa tonu mai ki he polokalama ni, ko e Broadcom FM Broadcasting ʻi he efiafi ni. Mo e tau Letiō Tonga pē. Tonga fakahoko ai pē ʻa e hiva talitali mo e hiva fakahokohoko ʻofa. Kuo meʻa mai e ʻEiki Minisitā Moʻui, Siosaia Piukala, ke pehē ki hono hoa ʻo e talitali e polokalama ʻaho ni. Fakafuofua ki he taimi 7 ʻi he efiafi ni, ʻe hoko ai ʻa e ngāueʻanga ko eni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou vakai mai heʻetau peesi Facebook. Talitali fiefia kimoutolu ki he kolo foʻou taha ʻi he fonua. ʻA ia ko e ʻAtatā Junior, pe ko e ʻAtatā Siʻi. ʻA ia ko e ngaahi fale ʻe 22, naʻe lava hono huufi he taʻu kuo hili, taʻu 2022 kimuʻa ʻi he Kilisimasi, kuo hū mai ki ai ʻa e ngaahi fāmili ko eni. Pea ko e lotu ʻo e efiafi ni, ko e lotu fakafetaʻi ʻi he tolonga mai ʻa e moʻui taʻu eni ʻe taha. Pea nau hū mai ko e kolo foʻou mo e kumi fonua ki he hili ʻa e fakatamaki fakaenatula ko eni. Kole pē ke u hūfanga atu he tala kakato e fonua mo e lotu. Kae ʻatā mo au ke u fakalavelave atu ki he fakahokohoko e polokalama ʻo Lotu mo ʻAtatasiʻi. Ko e ʻaho Sāpate ni ko hono 15 Sānuali taʻu 2023. Fakafuofua ki he taimi 7 efiafi ʻo e efiafi ni ia. Ko e feituʻu fakahoko ai, ko e kolo foʻou, mo e kolo fakamuimuitaha eni kuo hiki he hisitōlia hotau fonua ni. Ko ʻAtatasiʻi ʻi he vahe hihifo Tongatapu. Ko e sea ʻo e pōlotu, ko Faifekau Siosiua Tauʻatāina. Ko e Faifekau Pule Vāhenga Hihifo. Ko e tokoni fakalaumālie fakahoko ia ʻe he tangataʻeiki faifekau, ko e Palesiteni e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e lea talitali fakahoko ia ʻe he sea. Ko e sea ʻo e efiafi ni, hangē ko ena kuo lave ki ai ʻanenai, ko e Faifekau Pule Vāhenga Hihifo, Faifekau Siosiua Tauʻatāina. Pea hoko ai mo ʻetau himi ʻuluaki, himi 614, fakahoko ʻe he talēkita Potungāue Ngāue Kakai Fefine, Faifekau Mele Mausia. Hoko atu ki ai e lotu, tataki ia ʻe he tangataʻeiki faifekau, ko e talēkita pule ia ngāue fakalaumālie, Faifekau Toketā Heneli Taliai Niumeitolu. Hoko atu ki ai ki he lotu ʻa e ʻEiki, fakahoko ia ʻe he kāinga ʻo ʻAtatā. ʻE lau ʻetau lēsoni ʻuluaki mei he tohi ʻa e ngaahi Saame, 40 e vahe, veesi ʻuluaki ki he 11. ʻE fakahoko ia ʻe Faifekau Simote Mesuilamevea, ko e talēkita ʻo e Potungāue Ako Fakakalisitiane. Ko e ngaahi hiva. Ko e ngaahi hiva, ko e hiva ʻuluaki ʻi he takai ʻuluaki pē eni. ʻE fakahoko ia ʻe ʻAtatasiʻi, pea hoko mai e fānau ako ʻo Masilamea. Ko e ʻuluaki hiva ʻe fakahoko ia ʻe ʻAtatasiʻi, pea hoko mai e fānau ako Masilamea. Ko e lēsoni ʻuluaki. Lēsoni hono ua kātaki, ko e ʻuluaki Kolinitō, vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he 9. Fakahoko ia ʻe Faifekau Tēvita Tapueluelu. Talēkita e Potungāue Fetuʻutaki. Pea hiva ai e fānau ako ʻo Haʻavakatolo. Hiva e fānau ako ʻo Haʻavakatolo. Ko e poupou fakalaumālie fakahoko ia ʻe he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, tangataʻeiki faifekau Tēvita Koloaʻia Havea. Hoko atu ai e hiva ʻa e fānau ako ʻo Haʻatafu. Fānau ako ʻo Haʻatafu, pea pehē foki ki he hiva fānau ako ʻo Kolovai. Ko e lea fakamālō ʻe fakahoko ia ʻe he Minisitā Ngaahi Ngāueʻanga Lalahi, Honourable Seventeen Toumoʻua. Pea muimui mai ai mo e himi tuku, ko e 465, ʻe fakahoko atu ia ʻe Faifekau Taufa Maumau. Ko e faifekau ia ʻo ʻAtatā. ʻOku meʻa heni e ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, Honourable Samiu Kuita Vaipulu, pehē ki he houʻeiki Minisitā ʻo e Kalauni, Honourable Viliami Lātū, pehē kia Honourable Seventeen Toumoʻua, mo Honourable Siosaia Mafi Piukala. ʻI he feohiʻanga pōlotu fakalaumālie ʻo e efiafi ni. Ko e fakaʻilongaʻi eni kakato e taʻu ʻe taha ʻo e hake ʻo e mapuna e moʻunga afi, Hunga Tonga kae ʻumaʻā Hunga Haʻapai. Pea hake ai e peau kula ʻo tafia e ngaahi fale nofoʻanga ʻi he motu ko eni ko ʻAtatā. Mālie naʻe ʻikai ʻi ai ha moʻui ʻe mole. Pea fai ai ʻe he Kumi Fonua ʻofa ʻa ʻEne ʻAfio Tupou Ono ke hoko ai ʻa e konga ko eni, lau ia ko ʻAtatā Siʻia. ʻI he fakamuimui taha ia ʻo e ngaahi kolo foʻou ʻi he vahefonua Tongatapu. Hangē ko e polokalama ʻoku ou lave ki ai, pea ʻe toki hoko ai ʻa e ngaahi ngāue kātoa ko eni mo e kelesi ʻe fakahoko ia ʻe he sea. Ko e Faifekau Pule Vahenga Hihifo mo ʻetau fasi fakafonua, pea tutuku ai e efiafi ni. Fakafuofua pē ke hoko totonu ʻa e 7 ʻi he efiafi ko eni, ʻe fakahoko ai mo e kamata ai ʻa e polokalama ko eni. Fakatokangaʻi ange ko e polokalama fakamafola fakahangatonu ko eni, ʻoku ʻoatu ia mei he Vahenga Hihifo ko ʻAtatā Siʻi. Pea hangē ko e ngaahi kau hiva naʻa ku lave ki ai, mei toʻo pē ia mei he fakahihifo ʻo Tongatapu, ke fakamahino ʻa e talitali fiefia ʻa e kāinga mo e ngaahi fāmili mei ʻAtatā ʻoku nau hiki mai ʻo hoko ko e kolo foʻou taha ia he Vahenga Hihifo ʻi he ʻAtatā Siʻi. Ko e efiafi ni ʻoku ʻalomālie pē, ʻoku tafitonga pē ʻa langi, pea havilivili mei he tonga hihifo ʻi he fatongia ʻo e efiafi ni. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku tokolahi mai ʻa e kāinga ʻo e Vahenga Hihifo ni, ko ʻenau fiefia he fakalahi kuo fakahoko ki honau kelekele. Ko e koloa mahuʻinga ia hono fakatokangaʻi, ka ko e kakai ʻo e fonua. Mālō ʻenau fiemālie ke nau hoko ko kinautolu eni ʻe nofo ʻi he nofoʻanga ko eni. Hangē ko e ngaahi hiva mālie ʻoku mou vakai mai ki ai he efiafi ni. Fakafuofua pē ki he laine taimi hoko totonu ʻa e 7 ʻo e efiafi ni. ʻE fakahoko fakahangatonu atu ai ʻa e ngāueʻanga ia ko eni. Ko e, ʻoku mau fakafuofua pē ʻi hangē ko ʻemau vakai mai he live stream, Broadcom FM Broadcasting, ʻa e 87.5. Ko e tokolahi ʻo e kakai ia ʻo e ʻaho ni, ko e ngaahi kau hiva ia. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai mei Haʻatafu, mei Kolovai, pehē ki Masilamea, mo Haʻavakatolo. ʻA ʻenau poupou mai ki he fakakaukau ʻo e efiafi ni, pea mo e talitali lelei ʻo e kāinga mei ʻAtatā ʻi he efiafi ni. Fakamālō lahi foki he Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāueʻanga Lalahi, Honourable Seventeen Toumoʻua, pea ki he ngāue fakataha ki hono fakahoko e ngaahi ngāue mo e ngaahi fatongia ko eni ki he ngaahi fāmili foʻou ko eni. Pea fakahoko ai mo e fatongia mamafa ʻo e efiafi ni, hangē ko ia naʻe tali he kau taki lotu, tēpile e kau taki lotu, ʻa e kole mo e fakahohaʻa mei he Puleʻanga Tonga ʻi he ke fakaʻilongaʻi e ʻaho mahuʻinga ko eni. Pea ʻoku ou tui pē naʻe lave monūʻia e ngaahi siasi fakakolo ʻi he ʻaho ni, ʻi he ngaahi koloa fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. ʻOku vakai atu kuo meʻa mai e tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea, pehē ki he sekelitali lahi, tangataʻeiki faifekau Feleti ʻAtiola, ʻi he talēkita pule ngāue fakalaumālie, Faifekau Heneli Taliai Nemetolu, pea mo e toenga e houʻeiki faifekau naʻa ku lave ki ai he polokalama ʻo e efiafi ni, ʻoku nau tokoni ki he ngaahi ouau. Kae kehe, mei he lolotonga ni ki he hoko totonu e fitu pea ofi nai ki ai, kuo kamata e polokalama. Pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia Pilinisiata, pea mo e ʻapi ko Liukava. Tapu ki he Palēmia Leʻoleʻo, kae ʻumaʻā e Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāue Lalahi, Minisitā ʻo e Potungāue Moʻui, mo e kau Minisitā ʻo e Kalauni. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea mo e kau faifekau kuo nau ʻi heni ʻi he efiafi ni. Tapu atu ki he kau pule hiva, kae ʻumaʻā ʻa e kau hiva ʻeiki ʻo e pōlotu fakalaumālie ko eni. Tapu atu ki he sola pea mo ha vūlangi, kuo nau taka pea mo ʻi he lotolotonga ʻo e ʻapi ko ʻAtatā Siʻi. Pea tapu ki he ngaahi tuʻunga mo e ngaahi lakanga ʻoku totonu ke fakatapua ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā muʻa kiate au ke fakahoko atu ʻa ʻetau polokalama ʻo e pōlotu ʻo e efiafi ni, ʻo fakaʻilongaʻi ʻo e taʻu taha mālō ʻo e faingataʻa fakaenatula naʻa tau toki sītuʻa ki ai. Ka ʻikai ko ia ka ko hono fakaʻilongaʻi ʻo e hiki foʻou mai ʻa e kāinga ki ʻAtatā Siʻi ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u hanga muʻa ʻo fakahoko atu ʻa ʻetau kaveinga, pea kimuʻa, pea tau toki kamata ʻi he efiafi ni. Ka hili pē ʻa e fakahohaʻa ʻo e efiafi ni, ʻoku fai ʻetau himi ʻuluaki, ʻe fakahoko ia ʻe he faifekau ko Mele Mausia. Fai ʻetau lotu ʻe Toketā Heneli Taliai Niumeitolu, pea ʻe kau fakataha ai pē mo kitautolu ʻi he lotu ʻa e ʻEiki. Ko e lēsoni ʻuluaki, ko e Saame 40, Saame 40, veesi 1 ki he 11, ʻe fakahoko atu ia ʻe he talēkita ʻo e ako fakakalisitiane, Faifekau Simote Vea. Ka hili ko ia ʻe fai ʻetau hiva, pea ʻoku ou kole atu ki he kau hiva ʻa ʻAtatā Siʻi ke nau tā e ʻuluafi, pea hoko ai pea mo e fānau Sāpate ako ʻa Masilamea. Lava ko ia ʻe lau ʻetau lēsoni ua mei he 1 Kolinitō, vahe 1, veesi 1 ki he 9, ʻe fakahoko ia ʻe Tēvita, Faifekau Tēvita Tapueluelu. ʻE hoko ai pea mo ʻetau hiva, pea ko e hiva ko ia, ko e fānau ako ia ʻa Haʻa Vakatolo. Pea ka lava hiva ʻa Haʻa Vakatolo, ko e fai ʻetau poupou fakalaumālie, ko e tangataʻeiki palesiteni ia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Pea ka hili ʻa e lea ko ia, kole atu ki he fānau ako ʻa Haʻatafu, pea pehē ki he fānau ako ʻa Kolovai ke nau fai ha hiva. Pea ʻe fakahoko ʻa e lea fakamālō, ʻe fakahoko ia ʻe he Palēmia Leʻoleʻo, ko e Minisitā ko Ia, ko fakamolemole ʻi he Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻe Sevenitini Toumoʻua. Pea hoko mo ʻetau hiva tuku, 415, ʻe fakahoko atu ia ʻe he faifekau ʻo e Potungāue ʻa ʻAtatā Siʻi, ko Faifekau Taufa Maumau. Pea ka hili ko ia, pea fakaʻosi ʻa e sea, ko e lava ia ʻo ʻetau fatongia ʻo e efiafi ni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, pea mo hono Laumālie, ne lotolotoi ʻa e ngāue mamafa mo mahuʻinga ʻoku tau fai ʻi he efiafi ni. Kole muʻa ke foki atu ki he polokalama ke tau kamata mo ia. Folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ko hono 614, 614, mou meʻa hake ke tau hiva. ʻOku tau kei moʻui mo femāmātaʻaki, fakafetaʻi hotau maluʻi, he Tamai Fakalangi. Fakafetaʻi. Muimuiʻi, ʻa e feinga mai ʻa Mate, ʻa e tau ʻi tuʻa mo loto foki, talu ʻetau māvae. Meʻa fakaofo ia ʻa ʻetau hao mai. Tau tuku ʻa e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi. Veesi fakaʻosi. Tau fua kolosi pē, ʻe ʻikai fiu ʻa fai. Kalauni ʻoku hā mei hē, tau lova pē ki ai. Taki ʻo meʻa hifo ke tau lotu. ʻAfiona ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Tokotolu ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua pē taha. Fakafetaʻi he taʻu ʻe taha kuo hili, ʻikai ke fuʻu fai ha femeʻaʻaki. Naʻe teu ʻa e mau Sāpate ako pea ʻikai lava. Ka naʻa mo e ngaahi houa maheni he ko e fuʻu ʻaho tapu. ʻIkai. ʻAho ia naʻe foʻou ki he fonua ʻi he tapa kotoa pē. Pea naʻa mo e ngaahi fetuʻutaki ne siʻi motuhia. Tala mai ʻoku ʻikai ko e fetuʻutaki pē fakalotofonua, ka ko e fetuʻutaki fakavahaʻapuleʻanga. Motuhia. ʻIa vakai mai ʻa māmani, pe ko e hā koā ʻa e meʻa ʻoku hoko ki he kiʻi motu ko Tonga. Kapau pē naʻa mau hiva maheni ʻaki ʻa e hiva kuo mau saame ai, ko e konga ia ʻo ʻemau liliu moʻui. Meʻa fakaofo ʻa ʻemau hao mai. ʻIa fakafetaʻi homau laumālie kei Sāpate ako pē ʻa Tonga. Kei pōlotu pē ʻa Tonga. ʻOku tala mai ʻe he fakataukei ʻa e tangataʻeiki faifekau, vāhenga Kolovai ka ko e sea, meʻa houʻeiki, ko ʻAtatā Siʻi eni. ʻA siʻi ngaahi naʻe melemo ʻa e ʻuluaki ʻAtatā. ʻIa pehē, pe ʻe fēfē ʻa e kāinga, ko ʻAtatā Siʻi eni. Kei laumālie lelei pē ʻa Pilinisi ʻAta mo houʻeiki. Kei Tonga pē ʻa Tonga. Ko e ʻEiki Palēmia ē, kae ʻumaʻā e ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, kei pōlotu pē ʻa Tonga. Kehe atu hoʻo ngaohi e tangata ke ne matuʻekina e faingataʻa kotoa pē. Fielau he naʻe toe siʻi pē ki he ʻOtua, ko ho finangalo ia ke pule ki he ngāue kātoa ho nima. Pea ʻe angai ikuna pē ia, angai lava pē ia. Ko hono ʻuhinga pē naʻe fakatupu ʻa e tangata ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi ai ʻa e ngaahi meʻa lahi ʻoku foʻou ʻi he fonongaʻanga. ʻA e ngaahi meʻa lahi ʻoku foʻou. Heʻikai ke mau lava ʻe mautolu ʻo taʻofi ʻa e mofuike mo e matangi, kae ʻumaʻā ʻa e pā ʻa e ngaahi moʻunga afi. Ka ʻoku ke hanga pē ʻe he ʻAfiona ʻo teuteuʻi ʻa Tonga, ʻa ʻAi ke nau loto lahi. ʻAi ke nau poto. ʻAi ke nau falala ʻOtua. ʻOku fakafetaʻi. Pe ko e fē pē malaʻe, pe ko e politikale, pe ko e lotu, pe ko e ako. ʻIa naʻa mo e nofo. Pau pē naʻe fanafana meʻa lelei pē siʻi mātuʻa ʻi ʻAtatā ki he hako mo e toʻutupu ʻo hotau konga eni. Tokanga ki ai naʻe tuku fakaholo mai mei he fanga kui. Ka kuo aʻu mai ki he ʻaho ni ko e talanoa kehe ia. ʻOku fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie. ʻOku māfana pē homau loto. ʻOku hoko e ʻū meʻa ni ke hoko ai pē ke teuteuʻi ʻa e tangata mo e fefine Tonga. He ko e tangata ko e fefine ʻoku poto. Ko ia pē naʻe momoui ki ai e ʻUluaki Fā, ʻai e Tonga ke poto. Fonua poto, kakai poto, kakai falala ʻOtua. ʻOku mau fakafetaʻi ai he ikuna ko ia. Ko e lava e taʻu ʻe taha. Ko e putuputu ko eni ʻa e ʻuha ʻoku fiemaʻu pē ha fale ʻoku malu. Fale ʻoku fakaʻofoʻofa. Māfana ai e hoa mo e kiʻi fānau. Ka ko e nāunau pē ia ʻo e fonongaʻanga. ʻOku mau fakafetaʻi ʻoku hoko e meʻa ni ke mau fāʻūtaha ai pē. ʻE lotu ʻa e palesiteni ʻo e siasi, ʻe lotu ʻa e ʻEiki Palēmia, ʻe lotu e houʻeiki kapineti, ko hai ʻe taʻelotu? Ke tuku e lotu ka mau fēfē? Tala mai he Saame ʻo e ʻaho ni, te u tatali au, fie tatali ʻia Sihova. ʻOku ʻikai ko ha lea pē, ko e fakaai pē, ko e ʻai ke toe tatali kia hai. He lava ha taha toe fai ha fakahaofi. Te u tatali au kia Sihova. ʻOku pehē pē ʻa e mau fakafetaʻi. Neongo ko e ngaahi pole pē ʻo e moʻui naʻe tō pē ʻa loʻimata. Naʻe ʻi ai pē siʻi fatafata, naʻa mau ʻeke, ko fē ʻOtua, ʻoku ʻi heni pē ʻOtua. ʻOku ʻofa pē ʻOtua, lelei pē ʻa Sihova. Taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻOku mau fakafetaʻi, pau pē ko e nāunau ia ʻe foʻou. Pau pē ke fakaivia e faifekau pule, sea, lahi hono ivi ke tauhi e kāinga. ʻE pē pea mo e tofiʻa ko eni. Vahevahe atu ʻa e tofiʻa ki he kāinga faingataʻaʻia. Ko e mau lotu, ko e fakafetaʻi pē ʻEiki. Fakafetaʻi pē ʻi he faingamālie, toe mahuʻingamālie hoʻo folofola Sīsū. Hoʻo meʻa ʻo teuteu e ʻapi. ʻOku tala mai he ʻipiseli ʻo e ʻaho ni, teuteu koe ki ai. ʻE hanga he tamasiʻi ko Sīsū ʻo leʻohi koe, maluʻi koe, ke ke tuʻu taʻelauʻi pea taʻemele ʻi he ʻao ʻo ʻEne ʻAfio heʻene hāʻele ʻanga ua mai. Heʻikai ke mau ō atu ki he ʻapi kae ʻoua leva kuo ke hāʻele mai. ʻOku pehē pē ʻa e māfana mo e fiefia ʻo homau laumālie. Fakafetaʻi ko hai naʻa ne lava ʻiloa e fai pōlotu he fuʻu safa ko eni. Meʻa mai ʻa e Palēmia Leʻoleʻo, houʻeiki minisitā ʻo e kapineti, meʻa mai ʻa e palesiteni ʻo e siasi. Hiva e kāinga lotu. Hiva ʻemau fānau. Ko e lahi ia ʻo e ʻAfiona. ʻOku pehē pē ʻa e mau fakafetaʻi, fakamālō, ʻamanaki lelei mautolu. Hala ʻatā haʻamau momoko. Hala ʻatā haʻamau lāunga. ʻOku toe maʻu ivi mautolu ia. Mau loto lahi kimautolu ia. He ʻoku kau pē ʻa e ʻAfiona mo kimautolu. Fakafetaʻi ʻoku lākoifie lelei pē ʻa Tupou, Kingi Tupou Ono. Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ko ʻAta ē mo e fale ʻo ʻEne ʻAfio. ʻA e ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā ʻa e Palēmia Leʻoleʻo, Honourable Samiu Kuita Vaipulu. Houʻeiki minisitā, mālō mau kafa taha he ngāue ni. Te mau ikuna. Heʻikai tukuange tēvolo ke ne lohiakiʻi kimautolu. Ko e ngāue, ko e ngāue ʻa e ʻAfiona. Tau mau fakatuʻamelie ʻi he tapa kotoa pē, ʻAfiona tokotaha pē ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi. ʻAfiona tokotaha pē ʻa e lāngilangi mo e ngeia. Huafa pē ho ʻAlo, Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻUluaki folofola ki he ngaahi efiafi ni ʻoku hā ʻi he 40 ngaahi Saame. Ki he pule ʻo e hiva, ko e Saame ʻa Tēvita. Te u lau pē mei hono ʻuluaki ki hono 11. Naʻa ku tatali, fie tatali kia Sihova, pea ne meʻa mai ʻo ongona ʻeku tautapa. Pea ne ʻohake au mei he lepa ʻuʻulu, mei he kelepela, ʻo ne ʻai hoku vaʻe ki he makatuʻu, mo ʻai ke maʻu ʻeku laka. Pea ko ʻene ʻai ki hoku ngutu ha hiva foʻou, ko e fakamālō ki he ʻOtua ʻo tautolu. ʻE sio ki ai ha tokolahi ʻo nau ʻapasia, pea ʻe tuʻu ʻenau falala kia Sihova. Monūʻia ka ko e tangata kuo tuʻu ʻia Sihova ʻene falala, ʻo ʻikai ke hanga ki ha kau fakamafutofuta, pe ki he faʻahinga ʻoku tafoki kākā. ʻE Sihova ko hoku ʻOtua, kuo ke fakalahi hoʻo ngaahi ngāue mana, mo ngaahi fakakaukau maʻa homau faʻahinga. ʻOku ʻikai lava hono faʻu hokohoko atu, ka ne u fie fakahā mo ʻaʻau. ʻOku nau hulu ʻi heʻeku mafai ke lau. ʻOku nau hulu ko e tāmate manū mo e meʻaʻofa ʻoku ʻikai te ke manakoa, ʻo ke foa telinga moʻoku. Ko e feilaulau moifua mo angahala ʻoku ʻikai te ke tala ke ʻatu. Pea u toki pehē, ko au eni, kuo u haʻu. ʻI he takainga tohi kuo u tohi moʻoku, ʻe hoku ʻOtua, ʻoku ou manako ke u fai hoʻo finangalo. Pea ʻoku ʻi hoku loto fatu ʻa hoʻo lao. Kuo ongoongo lelei mai ki he kamata, ki he fakataha lahi ʻa e māʻoniʻoni. Seuke, ko hoku ngutu ē, ʻe ʻikai te u taʻofi. ʻE Sihova, ʻoku ke ʻafioʻi. Kuo ʻikai te u fufū ʻi hoku loto hoʻo faitotonu. Ko hoʻo fai moʻoni mo fakamoʻui kuo u ʻaʻau. Naʻe ʻikai te u fakapuli mei ha fuʻu fakataha ʻa e ʻofa mo e moʻoni ʻa e ʻAfiona. Taulaʻeiki, te ke taʻofi ʻe Sihova hoʻo fakaʻatuʻi kita. ʻOfa ke maluʻi ai pē kita ʻa e ʻofa mo e moʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻAtatasiʻi pea mo Masilamea. Lau maʻa e ouau mamafa ʻo e efiafi ni, toʻo ia mei he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, vahe 1, te u lau mei he ʻuluaki ʻo e konga ki hono hiva. ʻUluaki Kolinitō, vahe 1, veesi 1 ki he 9. ʻA ia ʻoku pehē: Tuʻu, ko kimaua, ʻa Paula ko e ʻaposetolo ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe ui ki he lakanga ko ia ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, pea mo siʻi kāinga ko Sositene, ko ʻema tohi ki he siasi ʻa e ʻOtua, ʻa e kakai naʻe fakatapu maʻana ʻia Kalaisi Sīsū, ʻa e siasi ʻi Kolinitō, ʻa e kakai ne fakaului ki he faʻahinga tapu, pea ʻilonga ha potu ʻoku ʻomoutolu mo kimaua, ʻoku kau ʻema tohi kiate kinautolu ʻi he potu ko ia. ʻA ia ʻoku nau kau lotu, ʻoku nau lotu ki he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa ke mou maʻu kelesi mo e fiemālie mei he ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fakafetaʻi maʻu ai pē ki hoku ʻOtua ʻiate kimoutolu, ko e meʻa ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua kuo foaki atu ʻia Kalaisi Sīsū, koeʻuhi ʻoku alaisia ʻa e laʻikolonga homou fakakoloa ʻiate ia, ʻo mou maʻu kotoa ʻa e ngaahi faiva lea mo e ngaahi faiva poto foki, ʻo taau mo ʻene fuʻu oʻo ʻa e fakamatala ʻo Kalaisi ʻiate kimoutolu. Ko ia, ʻoku ʻikai te mou tōmui ʻi ha niʻihi ʻi ha kelesi ʻe taha, ʻo mou nofo ʻamanaki ki he fakapū mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia foki te ne poupou kimoutolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ke taʻelauʻi kimoutolu ʻi he ʻaho ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻOtua, ko e tokotaha ia ʻoku fai ki heʻene lea, pea ko ia ia naʻe fou mei ai homou tala ke kau tangata mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻI he lolotonga ni, teuteu atu leva ʻa e kau hiva ʻo e fānau ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Haʻavakatolo. Taki mai ia ʻe he faifekau Tēvita Valeti Tupou, kae pehē kia ʻAkesa, pea mo e kau hiva ko ia Haʻavakatolo. Ko e faihiva, laveʻi atu ko Tēvita Saipaia. Ka hili ʻa e hiva ʻa Haʻavakatolo, ʻe hoko atu ai pē ki he poupou fakalaumālie, fakahoko atu ia ʻe he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, pea mo e poupou fakalaumālie ʻo e pōlotu fakafetaʻi, pea mo e fakamālō ʻo e efiafi ni. ʻI he vakai atu ʻi he lolotonga ni, ko e fānau ako ʻo e Siasi ʻo Haʻavakatolo, tokolahi ʻaupito ʻakinautolu ʻoku nau tui ko ia ʻa e teunga ʻo e ngaahi ako ʻa e Puleʻanga Kolisi Tonga, ko e Ako Māʻolunga ʻa Tonga, laveʻi atu pea mo e ngaahi akoʻanga siasi. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi he fakatahaʻanga ʻeiki ko eni. Tapu ki he tama ko Pinisiata, kae ʻumaʻā e ʻapi ko ʻAtatasiʻi. Tapu atu Sea. Tapu ki he Palēmia Leʻoleʻo, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Pehē ki he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi mo e kau faifekau. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻa e ngaahi kāinga ʻo Vahe Hihifo, ʻoku mou lava mai ke tau fai ʻa e pōlotu fakafetaʻi ko eni. Konga lahi ke fakaʻilongaʻi ʻa e taʻu ʻe taha ʻo ʻetau fononga mai ʻi he vaʻa hala naʻe puli hono hala mo hono founga, ʻo aʻusia e ʻaho ni mo hono ngaahi faingamālie ʻoku tau fakafetaʻi ai. Fakamālō ʻaupito Palēmia Leʻoleʻo, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Taʻu eni ʻe taha hoʻomou tuʻu tafaʻaki he ngaahi kāinga ne mou tāmakia ʻe he sunami, koeʻuhi ko e moʻunga afi. Pea mou tataki ʻa e tauhi, pea mo e tokanga, ʻo aʻu eni ki he minisitā ʻo e ngaahi ngāue lalahi, mo ho potungāue, kuo nau langa e ngaahi fale. ʻOku ou tui ʻoku fiefia ʻAtatasiʻi. Toe fiefia kātoa pē mo kitautolu. Ko ʻetau ō mai ʻo pōlotu ko eni, ʻoku mau fonu he fiefia kau ʻAtatasiʻi. Faifai ange pea mau vakai atu. ʻIkai ke mou toe siʻi kole holo e ngaahi fāmili ke mou unga ai. Ko ia e faingamālie ʻomi kimoutolu he puleʻanga ke ʻi ai hamou kiʻi ʻapi. Ke mou lau ko ʻapi. Pea ʻoku mau fiefia. Fakahoko mai he Sekelitali Lahi ʻa e fakaʻamu ʻa e minisitā ngaahi ngāue lalahi ke fai e lotu ko eni. Pea ko ʻene ʻuhinga kiate au, fakaʻatā ai pē mo e ngaahi siasi ke nau ō mai ʻo fai e tauhi fakalotu. Toe faingofua ange foki minisitā kapau ʻe ʻi ai mo ha kiʻi falelotu, mo ha fanga kiʻi fale heni ke faingofua ʻemau ngāue. Ka ko e konga pē ia ʻetau fiefia he ʻaho ni. Pea te u kole atu pē, ʻAtatasiʻi, ko homou ngaahi kaungāʻapi eni, ko nautolu pē ʻoku fakaafeʻi mai. Naʻe ʻikai faingataʻa ke uki mei Hahake mo Vaheloto. Naʻe kole pē ki he Sea, pea mo hono kāinga, ko homou kaungāʻapi ia, ke nau ōmi ke tau fai ʻa e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Talu mei muʻa, ʻikai ko ha meʻa foʻou, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mahuʻinga he fonua ni. Palēmia Leʻoleʻo, ʻe ʻai hano kiʻi pōlotu. Ko e meʻa fakalotu ia, pea ko e meʻa ia ʻa Tonga ni. Tau takai holo he ʻotu muli, ʻoku ʻikai ke nau pehē nautolu. Ko tautolu, ka ʻi ai pē ha meʻa ʻoku mahuʻinga, ʻai hano kiʻi pōlotu. Ke tau ō mai ʻo hiva, tau ō mai ʻo fai ha ngaahi lea. Pea ko ia ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Pea talanoaʻi hoʻo pōlotu, Palēmia Leʻoleʻo. Fonu pē mei hala ʻo aʻu ki ʻuta. Toe pē kakai ʻi tuʻa. He nau fiefia ke kau mo kitautolu. Ko moutolu ʻi tuʻa he tēniti, ʻofa atu, mālō e lava mai. Pea ʻoku tau fiefia ke kau ʻi he pōlotu ko eni. Naʻa ku teuteu mai au ke fai kiʻi malanga. Ka e meʻa mālie ko e kiʻi lea pōlotu pē, pea ʻe nounou pē. ʻAtatasiʻi, ʻoku mau talamonū atu, pea ʻoku mau ʻofa atu. Ko e ngaahi kaungāʻapi kimautolu, ko e ngaahi nima, mo e ngaahi uma, ke tau fononga fakataha mo kimoutolu. Ke tau ki he ʻOtua Māfimafi, ne fakaai ʻa e kahaʻu, mo ne fakafiemālie ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku kau kiate kimoutolu. Ko e himi ʻoku tau faʻa hiva ai, pea ʻoku ʻikai ko e Uēsiliana pē ʻoku hiva ai, ʻoku maʻu pē ia ʻe he siasi kotoa pē. Ko e 482. Hili e laʻalaʻā, ʻe tō ʻa e ʻuha, ʻAlo tāmaki ē, toki afua. ʻOku tau ui pē tautolu e himi ko eni, ko e Hili e Laʻalaʻā. Mou hiva mai ange, Hili e Laʻalaʻā. Ko e meʻa pē ia ʻoku tau ʻilo ai ki he himi ni, ko e Hili e Laʻalaʻā. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻi ʻolunga he himi ko eni, pea ʻoku tohi pē ʻi ai hono kiʻi kaveinga, pe ko hono taitolo ia. ʻOua koā. Ko e himi ko eni, ʻoku fakamaʻunga ia ki he fakakaukau, ʻoua koā. Kiate au mahalo pē ʻoku ʻi ai pē ngaahi fakamatala kehe, ka ko e pō ni mo kitautolu. ʻOua koā. ʻE laʻalaʻā, ʻoua koā. Ki he finangalo e ʻOtua ʻe ʻuha. ʻAlotāmaki, ʻoua koā. Ki he finangalo lelei ʻa e ʻOtua ke afua. ʻE ʻosi ʻa e faingataʻa, ʻe faingofua, hili ʻa e vahanoa, hopo ki ʻuta. Ko ʻeku fakakaukau ki he ʻoua koā, until God decides. ʻOua leva pē ke finangalo e ʻOtua ki ai. ʻIkai ha meʻa te ne toe mataʻofi ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Naʻa mou hē tuʻu holo he vahanoa, pea fai mai ʻo mou tūʻuta he fonua ni. ʻIo, naʻe ʻalotāmaki, naʻe laʻalaʻā, naʻe faingataʻa, pea naʻe ʻi ai pē mo homou vahanoa. Kae ʻoua koā kuo finangalo e ʻOtua ke ʻi ai ha tāpuaki hangē ko ia ʻoku tau ʻi heni ai. Fakamanatu mai e lēsoni naʻe lau mei he Saame, tau tatali, fie tatali kia Sihova pe ko fē hono taimi. Ko ʻetau feʻao mo hotau ngaahi faingataʻa, tau falala pē kia Sihova. ʻOua koā ke ne finangalo ke toho mai kimoutolu mei he moana pea mo e vai, ke ʻomi kimoutolu ke mou mātuʻu. Hiki homou vaʻe ki ha maka, pea te mou laka ʻo ʻikai hē. Koeʻuhi kuo finangalo ʻa Sihova ke hoko ʻo pehē. ʻOua koā. Ko e fakaʻosi, fai kiʻi fiefia ʻa Paula ki he kiʻi kāinga Kolinitō. Pea ne talaange, ma fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, kuo ne foaki maʻamoutolu, ʻo mou alaisia alaikolonga ai, pea mou poto ai he faiva lea mo e faiva poto kehekehe. ʻAta tasi ka ma vahe hifo, ko e kelesi ʻa e ʻOtua te ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau alaisia alaikolonga, pea te tau maʻu e faiva lea mo e faiva poto ke fai ʻaki ʻetau tauhi hotau ngaahi fatongia, pea fakalāngilangi ʻa e ʻOtua. Te u ngata hē, he ʻoku ʻalotāmaki e ʻaho, ka ʻoku ou ʻofa atu mo e talamonū he toenga ʻo ʻetau pōlotu, pea mo e kahaʻu ʻetau fononga. Leveleva e kau tatau atu. Mālō. Fai tau hiva, Haʻatafu, Kolovai, kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha kau hiva heni ʻoku ʻikai hā atu ʻi he polokalama, ka hili e hiva ʻa Kolovai, ko e faingamālie ia ke mou hiva ai. Mālō. Ko e hoko atu ko eni ko e kau hiva ia ʻa fānau ako ʻa Haʻatafu. Fānau ako Haʻatafu, pea hoko atu e kau hiva fānau ako ʻa Kolovai. Hili ia ʻa e poupou fakalaumālie naʻe fakahoko ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e kau hiva ko eni ko e fānau ako ia ʻo Haʻatafu. Tau hoko atu ki ai ʻi he lolotonga ni. Pea ʻosi pē ongo hiva ko eni, te tau hoko atu ki he lea fakamālō, fakahoko ia ʻe he Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāueʻanga Lalahi. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo Pilinisi ʻAta, kelekele ʻo Haʻangata Motuʻa. Fakatapu atu Palēmia Leʻoleʻo, kae ʻumaʻā e kau Minisitā ʻo e Kapineti, kau Fakafofonga Fale Alea ʻoku nau ʻi heni he ʻaho ni. Fakatapu atu Palesiteni Siasi, Toketā Tēvita Haukoloa Vea. Fakatapu atu ki he Sekelitali Lahi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Fakatapu atu Sea. Fakatapu atu ki he kau faifekau, kau moʻui he lotu, tau ʻi heni he ʻaho ni. Tapu atu Sikula, kae ʻumaʻā e kāinga ʻo ʻAtatā. Fakatapu atu ki heʻetau fānau ako. Pea mo kimoutolu kotoa ʻoku tau ʻi heni koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi ʻa e kāinga ʻo ʻAtatā Siʻi, kāinga ʻo Pilinisi ʻAta. ʻEiki Palesiteni, lele mai e motuʻa ni ʻo foaki ʻa e ngaahi kī ki he ngaahi ʻapi. ʻA e meʻa ko e fiefia. Sio he ngaahi fofonga, kakai ko eni ʻoku nau maʻu ʻa e ngaahi kī ko eni ʻa e malimali mo e fiefia. Pea ʻoku ou sio loto atu ki he ʻamanaki ʻoku ʻi honau loto. ʻAmanaki ʻoku lelei, ko e ʻamanaki ʻoku ʻi ai ʻa e fale, ʻoku ʻi ai ʻa e kolo, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapi, ke nau ō mai ʻo hoko atu ai ʻa e moʻui. Hoko atu ai ʻa e fāmili, pea hoko atu ai pea mo e teuteuʻi e fānau, koeʻuhi ko honau kahaʻu. ʻEiki Palēmia, ko e fiefia foki e ʻaho ni ʻoku tau kamataʻi e lotu he ʻapi ko ʻAtatā Siʻi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi atu ai, Tangataʻeiki Palesiteni. Naʻe fai pē ʻa e kiʻi fokotuʻutuʻu ʻa e motuʻa ni mo Sikula pea mo e faifekau. Pea mau toe fakakaukau pē ke toe mālōlō ʻemau kiʻi fokotuʻutuʻu, ka mau toe fakasio ha fokotuʻu ʻoku māʻolunga ange. Ka naʻa mau lotu. ʻOku ʻi ai e fakamālō ʻa e motuʻa ni. Teʻeki ke ʻi ai ha ʻamanaki ki ha tokolahi pehē he ʻaho ni, mo ha kakai mahuʻinga ʻoku nau lele mai ke fakamahuʻingaʻi ʻa e kāinga ko eni ne nau fataki mai e faingataʻa tō ko ena e sūnami. ʻOku ʻikai ko e kāinga ʻAtatā pē. ʻE tofuhia ai e kāinga mei Haʻapai, ʻEua, pea mo Tongatapu ni. Ka ko e fakafiefia, Palēmia Leʻoleʻo kae ʻumaʻā e Palesiteni, ko ʻetau ʻi heni he ʻaho ni ke fakafofongaʻi kitautolu kātoa. Lava eni e Tautaha Mālō ʻo e faingataʻa. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku tau kei ʻi heni, ʻoku kei moʻui, tau kei moʻui. Mahalo ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke hoko atu ʻa e moʻui, pea hoko ʻa ʻAtatā Siʻi ko ha tā sīpinga. Koeʻuhi ko e fuofua hoko eni ha hiki kolo, ha hiki motu ʻi hotau taimi. ʻEiki Palesiteni, fanafana mai ʻa e Palēmia Leʻoleʻo, te tau langa e falelotu ʻi ʻAtatā Siʻi. Pea ʻe ngāue fakataha pē ʻa e puleʻanga pea mo e siasi ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ko ia. ʻOsi mahino pē foki ʻe ʻi ai ʻa e holo ia ʻe langa. Pea toe fanafana mai ko fē holo ia. ʻO tala ange Palēmia Leʻoleʻo, kātaki, ʻoua te ke tala ki he Palēmia, teʻeki ai ke langa e holo ia. Kae hoko e holo ko eni, pea mo e ʻapi ko eni, ko e ʻapi ia ke fai e unga ʻo e kāinga ko eni ʻo ʻAtatā Siʻi. Fakaʻosi, fakamālō atu Sekelitali Lahi ʻo e Siasi. Naʻa ku tā ki ai ʻanepō he 11. Ko e ʻosi ʻemau lotu mo Sikula mo e tangataʻeiki faifekau. Pea ne tali lelei. Ko e toe ʻaka ne u tā mai e tokotaha mei he Potungāue, tala mai ʻoku loto lelei e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, pea mo e kau lakanga, mau lakanga māʻolunga ʻo e Siasi ke nau lava mai ke fakahoko e pōlotu ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu mei he puleʻanga. Koeʻuhi ke lava ke tau kei vakavakaua, tauhi e kakai ʻo e ʻOtua. Sikula mo e kāinga ʻo ʻAtatā, ʻoku ʻoatu ʻa e talamonū, ʻoku ʻi ai mo e fiefia kiate kimoutolu koeʻuhi ko e ʻapi ko eni. Ke tau kei fakamahuʻingaʻi ai pē ʻetau tui, pea hoko atu ai pē ʻetau fua fatongia koeʻuhi ko e siasi pea mo e puleʻanga. Mālō ʻaupito. ʻI he fakaʻosi ʻaki ʻa e pōlotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, 415 ʻo e himi, ʻoku kātaki meʻa ke tau hiva. Ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū ē, ʻe lahi hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻete pōʻulia e langi ʻaoʻaofia, te u maama pē ka taʻe ʻi ai, Sīsū ē. Veesi fakaʻosi. Ko hoku ʻofaʻanga koe, Sīsū ē. Toʻu takanga piki maʻu pē, Sīsū ē. Ha potu pē te u nofo ai, ʻi heni pe ʻi hēvani, te u lata pē ka taʻe ʻi ai, Sīsū ē. Tau fakaʻosi, pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, nofo loto ho ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ʻi he efiafi ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava lelei ʻa e polokalama fakamafola fakahangatonu mei he kolo foʻou taha ʻi he vahefonua Tongatapu ko ʻAtatasiʻi. Hangē ko ʻenau lave ki ai heʻetau polokalama, ko e fakakoloa ʻa e polokalama ni ʻi he houa fakakoloa ko eni. Mau fakamālō atu mo e toenga e kau ngāue. Tana Tohi, kae ʻumaʻā Tupou, mo e toenga e kau ngāue mei he 87.5 FM mei Vahi Hihifo Tongatapu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Ko e lava kakato ia e taʻu ʻe taha ʻo e Puna e Moʻunga Afi ʻi he ongo hunga. Mau poaki atu. Ka tau foki ki heʻetau letiō, ki he 87.5 FM. Mālō ʻaupito.